Okay, well, ceoltóir a sé mise tá tréis 7 blianas dathad a chahabh an saol seo. Saolaí mé 1964 im leabhar clia agus as corcaigh do maithair as gaiile do mháthair agus as bleabhar clia domsa. Now, bhí chula mé níos luatha nach bhfuil sé cad a bheith caintear an ngáilinn nó an ngáilge ach rud mór I mo héal se an ngáilinn, so ó am go chéile beidir go mé caint mo héalar. Thug maithair gaailinn dom agus thug sé ceol dom ag an am chéine agus tá an dá rud well, bhí me cuioine bhín éir. Mhaonlaí, taig Ó Maonlaí, taig Mhaonlaí as gleann muir ar chorcaigh óglach bheith fearr múntóir máistir scoile fearr a heas son a fiche hain den tír agus fearr a gabhach agus a cha rábhlíonn sa frisún wormwood scrubs. Now, bhí mé cuioine bhar conas mar a thugann an tathair nó an máthair, an chlaimh nó an clocht dríochta don mac nó an inín. Conas mar a heilgtar an fiche ó dhuine go duine eile. Agus san saol inar tóigúch mise im leabhar clia agus an saol ina maramíden ar fad sna fuirigintí seo, tá muid sais braham hain gur muid buinte ar chlí ón slí beidir a bhí níos fuirfe a bheith slí go raibh tuiscint idir réalt agus fuaim, glór agus tíorrá isce agus an saolaíocht agus an saol taifeadtaí agus an saol mar a chreidimid in isseán. So, séad an cúis go éirim sin ná gúil sé sais traidisiúnta inis gon iompaíonn an mac, deir mé mac mar duine firincscideach a semé. Iompaíonn an mac go minic, iompaíonn sé a ghriam leis an athair. Mar tá muid tréis, is dóilm go muid tréis sais bog amach ón iarfacht agus gúil muid tréis bog amach ón chrí agus braham go leanan an duine an chrí más féidir. Tarlaíonn rudaí san saol a churann isteach ar an drosan ach so cad a thug Mhaonlaí do maithair agus cad a thug maithair domsa. Fearr bhí fiche mór ag Mhaonlaí agus máiste scoile bethe. Now, creidim gur bhí tuiscint aige I rudaí ólaíochta agus matematic agus is dóilm mar go spríúil gur thug sé chuid don tuiscint son do maithair fadas a bhí maithair a teach chun céile mar charsún go raibh tuiscint go raibh féin a cainte teach chuige. Maithair hain nuair bhí a fólam conas me héna chur láthair thug sé gaailinn dom. Thug sé gaailinn agus ceol dom. Thug sé gaailinn trí cheol dom. Agus binim leabhar clia. So ní a bhéon sais tuairim agam ó seo teanga agus seo teanga eile agus seo slí amháin chun labhairt agus seo slí eile agus seo seannaigh agus seo slí nua. Ní bhánach sais rud éigean idir mise agus Mhaonlaí agus okay, más mai leis é sin í déanamh mé leis é, mar bhís bhaid níos lú ná é agus bé maithair é so. Thug buchail ón Éirinn an pocar buile siúáinní roimhir, bí iad na hóráine thug sé dom agus gan eolas agam cad a bhí árá agam leo ach gur tuisc
tuisc nach rás ag gaistrú ó hang amháin go teanga eile ní thug sé sais fáíocht chum. Agus is breálam Gaeilinn, agus is breálam bheith géisiú le daoine a caint Gaeilinn, agus is breálam na canúintí agus thug maithir é sin ar fad chum, agus is ón chrí a tháinig sé. Bhí dúil mhór i gceist na naoine, agus so thosa sé go baile an son chús ar Scoil agus an son thosa sé tháinig an tuiscint chum gur mó cainte bhí an sá, ní amháin cluiche a bhí idir méhéanas maithir nó nós a bhí idirinn. So Scoil bhríidir dúis bhí an chud béarlas as chlós ach bhí Gaeilinn agus na múinteoirí agus bhí na rangan na trí Gaeilinn. An son na scoilearcáin Gaeilinn ar fad, bhí leabhar mar Gaeilinn sa chlós bhí Gaeilinn timpeall ar, so okay. Agus an son chumar siar go corcaghine agus the penny murder for dropped. Bhí is timpealthe le Gaeilinn. Agus chola mí is cúpla rud an uair, 1971 bhí is 7 million díos. Agus so bhí tréise bheith ilte i nGaeilge Chonamara ar Scoil chuid is mó, agus bhí is lorug bhí mar ag an mric fásta i tí Mhaonlaí núchaoin, ceathrú rúchaoin, agus tháinig lís nírála bhí ina dhearachla óg ag an nám. No, máire áine a ddrifuair agus dúirt sí cad a bheith gut le nóil agus dúirt mé, ó nó, cad a méid sausage agat dúirt sí, agus dúirt mé bai, agus dúirt sí baine. Agus hits pingin eile, nó pín eile an bummite son. So bhí an rud seo a fás anam. Now, go do luas deach a Gaeilinn in éis fin dachasá, ach bhí an rud seo a fás anam tuiscint agus bhí cardas idir méhéanagus mar aid ó thaobh na Gaeillinne de. Higus an áileacht a bhí higus an áileacht a chonig sé siúd san teanga. Níos mú ná aon rud eile. Agus higus an sprí bhí buint le fanacht, nó fanacht, nó fanúint, nó canúint, nó nuacht, nó nuacht. Agus mar lead óg, bhí sé spríúil, aber a bheith géisteacht agus a bheith ag plé lena lehéad son. Ach óráin thug sé dom, agus ceol, agus thosa mé fólam an fadóg stáin, nis tá mé caint fum héin. Ach tá mé caint fin duine. Ra mé go just an ahar ag tuairte chúl dá mac a bháin i rudí áirithe. Bhí an Ceol cruúig idir mis agus maithir, mar go tá sé sais dechar a bheith nádúrthas an Ceol seo braham. Agus so bhí annach chuid rudaí ná aon tímar le chéile mar eolir. Ach ní a bhéan lige ní a dátar bit i maigeanna faoin rudaí seo gur thug sé dom, mar gur thug sé ó nach chríghom iad. Agus bhí sé sin cuitin trí ár Ceol ar fad an rud seo ón chrí, you know. Nuair chumar go corcaghine danimnig sé na sléite an trúir féir, cruach mháthain, ceann sibéal, an fiche mháthairníig, an uair agus an seandaine. Aber carigircha tá féin isce le an am, bhí animnecha acu. Bhí sé seo beo. So arís cad is ceoltóirí tá ceoltóirí nach éon aicme, tá ceoltóirí nach éon áit, tá muid riomham. Tá ceoltóirí ann ó hús. Daoine a bhí an ansáis rithim a bhainteas rud éigent agus fuinne bhéigent a chothú a meas na naoine, agus fuinne bhéigent beidir a thógach a raig sin mar sochaí. Tá muid fós ann. Agus tá muid an só agus tá muid an sú, tá muid i meas na ríthe agus tá muid i meas na mocht.
agus is féidir linn boga áitir be. Tá dríocht a buint le ceol. Fuair is gléach ó Bono agus dúirt sé gur sé chun le Bobby Kennedy mac le drifúr John F. Kennedy, Shriver, Eunice Shriver a fuair bás. Agus bhíidir lura ceoltóir, bhí heasta gotha tóramh gaalach de hais éigent a chur fáil de. Agus fuair is a gléach ó Bono rá a me fá sásta bheith Eitileán maidir na mórach agus a bheith i dig na Kennedys le Glenn Hansard de déna ceol de Muintir Kennedy agus Arnold Schwarzenegger is siúil timpeall agus Eunice Shriver an son lite san chónra agus daoine eile níos tácht daoine an muidne taobh mó gan cadacha teachtaisteach. Sin saoil an cheoltóra, tarlaíonn rudaí mar sin, agus tá dóile gom a bheith an sáin, ach tá dóile gom a bheith an áit an eile nach iad. Níos mó beidir. Haspáin maithir dom mar deireadh na hainmhnánaithe seo. Isce faoi carraigh faoi halamh agus animéir. Tíorrá atá beo le hainmhnánaithe a thug na daoine dofa ach beidir gur thugann an tíorrá na hainmhnánaithe dus na daoine chun tuairt ortha. Ceangal idir dhaoine agus talamh, persantacht agus na hiileáin agus ag an talamh agus na sléite. Is cuineam a bheith críbriste a fágant na háite sin. Agus mé mu leidí nó go féchann siar ar na hiileáin agus mo críbriste. Na béidir go raibh achranéigent ar maiall rud éigent eile. Ach bhí a féchant ar na hiileáin agus bé sin an catalyst, bé sin an rud a haring an choramach na deora, an rud a haring na deora asam. Agus is, ó tríbheith tamáin timpeall agus bhí tape againn a thug maithir a bhaile agus ó riad a sigéití bhí ann. Agus bhí sé sin de hir againn sa chart. Agus bhíoh na caineirí ag ídú agus Seán ó sé ag íslú ó am go chéile. Ach bé sin ar geol, bé sin an ceol a bhí a gcuin mar chlán, agus dysfunctionality isn't the word len ar glána, agus le mo héilse. Ach, bin rud amháin ná a haring le chéile muid ná an ceol san, agus ní éitin é hós, cad a tarlún sa agus cad a tarlún súd, ach bhí sé sin mar chúlar agus mar cheangal a ríist a nasc muid agus le chéile agus a chuirsáis a bhí a thug an inmh dúin brí a bhaint amach as an Ceol. Agus is stocha sin cuid an rud atá Róm i héilse go páirsan ná brí éigent tairifach a bhaint amach as. Agus le ceol is féidir dul an áit nach bhfuil cuinethe síos ag focail, aber na bundúchasaigh mar hampla na bundúchasaigh san Astráil ní úsáidann siad focail is breá cad náfuil ráite. Agus nuair a leabhartar maiall ar cuasaí spridálta ní úsáidir focail. Tá focail a bhhaidró bheag chuna bheith a dteile lena lehéad. Cuirtar an tólas, reintar an tólas ó dhuine go duine trí impulses, vibrations, eilehéad san do rudaí. Íomhána ó aigeanna bháin go aigeanna eile, agus tuiscint
Ghuileann tolas a teachta mar reo agus agus tuiscin ghuileann á chorid a reo. Tá cinnte nach bhfuil mid reo ada weig ach tá sé sais áit éigent an sá. Cuir an ceol a gcuoine dúin go bhfuil an tuiscin son a gcuin a bheithan an rudaí a chur inúil dá chéile is slite nach focail iad, nach bhfuil denta beg le focail, nach bhfuil laiadathe le focail. So sin éon rud faoin geol. Fadóg stáin, furas fadóg stáin agus bhís déimlíon a díos nuair thosaigh sa séimint ar fadóg stáin. Rudaín mital agus linreach. Bhís tréis bhuas slóga scoile agus an son bhuas slóga bhile clia agus an son de bhuas slóga lion agus bhís déimlíon a díos agus bhís tréis slí áilt dom héin dul go gaile leis an rudaín beg seo. Dom héin bhí sé sin bhí sé do chréite le bhís déimlíon a díos is dhéana sé sin dom héin. Agus ceol gaelach tá níl teora le ceol gaelach ó thaobh do chuid idechas héin a bheith tú héana a bheith mar do bháistir héin, tú héana a bheith mar máistir ar do chuid idechas héin. Tá an ceol gaelach níl éon teora leis mar tá daoine na héanáit leis na faoin is tá cearnín is tá chuile rud mar sin. So bhí sin go húntaach domsa mar rud beg mar bhuachail. Ach bhís am le clia agus bhís a fechantar an telefís hí Top of the Pops a gairí anna háchtach. Bhí daoine ráilm céir do bhí go maith agus bhís a géiste leo agus bhís. So bhí sais duality a fás anam chomá mar bhís ar an móthir seo leis a ceol traidisiúnta ach chomá lei sin bhís ar bmhóthir eile bhí níos sais dáinéireach mo chara Kevin Doran liom go raibh sé seo go maith ceapas go sé go maith kind of sad but true. Déistí agus beidir nach raibh sé róúntaach san ach má bhí sé siúd sais fired up faoi bhí sásta bheith fired up faoi chomá. Ach chnoc go raibh Severus le fáilt as Ceol an rock and roll. Chnoc go raibh Ceol le caitheamh sa tlí sin. Go raibh chomá le sin go raibh slí an chun mé héin a chur a láthair mar fearr I dros go meach simige sna mrá anam. Didn't really work out that way, but it was a bit complicated. Ach, na rudí ar fad, so like duine déana seamuid agus nímuideach a siúl is slí atá spregach agus atá ar tlí tarifach ar lí éigent. Agus sinné mo táim sin is an áite do bhuiile mo héal inis, táim tréis scara le bhí sa brisún, bhís ceangailte le cólach mór cearníní. Agus bhí an mana, bhí an grúpa, agus Iar bhíidir súil leis an rud chéan bhain an tamar fad. Agus bhí bhhad níos mó anamsa le bheith a daile leis. Bhí a súil le bhhad níos mó. So bhís faoi smacht ag an rudsa agus bhí se anna thirsúil is bhí sé dóla míos anna chuid weig ach mhairibh sé mé chomá. So tá tamil inis a siúil slí batha tá bhhad níos nádúrtha dom. Duine leisciúla sé mé, ní bhíon chogníomhach a bhétain bheith ach mar sin héin feim suaimhnas leis a geol. Sin éon an rud
an príomhrúd go bhhaim suaimhne sa cheol. Téim chuigan ceol chun mé héine chu aniuil domhéin. Bhí piano gaine go baile, piano dubh, Bechstein, I cheannig ma hana ahar mo bháthir, Tom Lydon, agus fuair sé na dogan am leach lí agus thug sé go gaiile bheith. Hain James Joyce mar go raibh sé bhí sé an ghaile buaile le hí féin agus chúla sé go raibh an piano seo ag go hanaair agus tháina sé isteach agus bhí sé go hanaair go raibh amachá ag James Joyce. Agus anyway, so so tá an piano son agam san éis agus bhí sé go mar leanamh ag go baile agus bhí an rud mór dubh seo go bhéit fá glóráiltas agus bhí mílseach do buint leis an glór son agus bhí sé sa chuine agus bhí daoine go bheith like cheapas ar dúis gur cheapas gur maithir níos fearr na bháthir ar piano tuis gur fearr a bhí ann agus nuair a dúirs le bháthir éis sin dúirt sí, oh no darling. No, he's no bass at all. So higus rud éigent faoi cheol an son. So nuair a dúir sé sin lem, OK, agus an son déchas agus déistíos, so sin é mar thir. So duine mé críoch nó mé le rud éigent. Gur maith agah. Chumas órán agus Casa mé. Áráin na féidireachta thugus ar seo. Tá lásar ar dampó fónta is tá ré an bhéir le cart. Tá tine an riomh an lásanta tá neisling ag teach go Ceol féidireachta chaasa go bín ó chóirda heil. Tá glite na déithe, na níomh is na síthe ceol. Bíonn mo chríoch mar tá fiche ar sin sirbel. Sé Mhaonlaí go gréid fadiad san a bhairis Teorainn lí go bheith fadíocht na gheart ar halamh is go déit ar bangach brí. Tá tine an riomh an lásanta tá neisling ag teach go Ceol tá an na féidireachta chaasa go bín ó